Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikadbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Misty iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Daytoy inak salaysayan ket may papan iti kapadasak ken ayat. Idi agtawon akon iti 22 naaddaan akon iti kaayan-ayat. Iso ni Ismael. Ado ti agkungkuna a bagay kami kano, tanapintasak ken guwapo met ni Ismael. Ngem adadimteng ajak ni namnama. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Misty dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Alas 3 tinagtulagan mi kini Ismael nga ipapan mi iti-igit ti baybay. Ngam, anyat orasan. Pasado alas 3. Oh, no apay mat ngamin ang nag-traffic. Ni Ismael day tilugan na tinasabat ko. Kat ni Meslin ti kaduana. Papananda nga ta. Agyutay na klangan. At damat-madlaw ko kan ka, Misty. Anya, itay ko pa yan naglawas ang kakita na. Madlaw ko ngamin kahit kasla sa bali ka ita. Anya? Di na ka di mailasin, Ismael? Meslin? Siyak nga, Rod. Di ka kambal ni Misty akaayan-ayat mo. Anya ka din dahito yung mapaspasamak. Anya ti inaramid mo. Pinamati nak itay asika ni Misty. Gapot agayatak mo ton kan ka, Ismael. Meslin, sa dino ti ayan ni Misty. Diyan mo. Please, di na kumamot liklikan. Amok, agayan-ayat kayo ka ni Misty akasingin ko. Kat, anya nga rod ita ti kayat mo ang mapasamak, Meslin. Papa, amuyo ka din sa dino tinapanan ni Meslin? Nakita mo't ang nagdardaras arimuar ita ay. Ang maging ga ita, saan pa'y mo't asimbangpat. Nakita namin ida kini Ismael. Masuro na kini Ismael. Inawagan naktagkita kami iti-igit ti baybay. Saan na nagpakita? Awagam ate cellphone na. Amwam no sa dino ti ayanda. Naka-off nga ro ti cellphone na, Papa. Ay, maturog ak man lang. Ismael, kaya't ko nga ayatan na kumamot. Akasi ti panagayat mo iti kasingin ko. Meslin. Ulitak, agayatak mo tankan ka, Ismael. Diyak kaya tagbasol iti kasingin mo. Ay ayatak ni Misty. Amom dayta. Anya ayat yada ka ni Misty nga awan kanyak. Apoy adinak mabalin nga ayatan. Meslin, awan tinagdumaan nyo kini Misty. Agpada kayo anapintas. Matlagayam. Please, Ismael. Ayatan na kumama. Apay akasla ka na nga danaunag apang panunutan, pare. Gusto ka, pare. At da problema. Mabali na mamuak tayo ta, pare? Amom, marik na ket. Agayatak matan kini Meslin akasingin ni Misty. Akayan ayat ko. Anya? Tulungan na ko, mapare. Diyak amo ti aramida. Di ka aramid, pare. Madimot na, paggidanam kit din da kita kasingin. Saan nga tama balinti kasta, pare? Diyak amukon ka. Angam da ito ti baga, pare. May salang terumbang nga ayatam. Nasaya at adakan, Meslin.
Agpudno ka man kanyak. Sa dino tinapanan nyo kin ni Ismael. Apay ang nakitak ang nagkuyog kayo. Sinara ko lang ti kayan ayat mo. Takayat ko ti agpaitulod iti balay ti gayam ko nga agkasangay. Kasano nga amom amapan igiigid ti baybay ti kayan ayat ko? Ha? Ako nairanra na lang nga nagkita kami iti igid ti baybay. Idi adaawag kanyak ti gayam ko. Anya? Sige nabannog ako na. Kayat kun ti agina na. Apay ajak makontak ti cellphone mo, idi awagan ka, Ismael. Sorry, Misty. Nalipatak nga in charge ti cellphone ko, idi. Nalobat. Napanan nyo kin ni Meslin, idi malam kalman. Apay adi ka na uray iti nagtulagan ta apapananta. Kunak nga minusaan kan nga umay. Gaputa di ka mat na uray iti nagtulagan ta nga oras. Iso nga idi ko na ni Mislin nga itulod ko. Imanugutak. Kasta? Sorry Misty. No di ka na oray. Sana bali. Ituloy tanto matlang ti agdahit ija-igit ti baybay. Iso di ka nagpasugnod, ha? Si kantumat nga min. I love you, Misty. Awan gayam. Adoy. Chocolates kan sabong ti rosas para kan ka. Awatem ko man. Agyaman na, Ismael. Anya ti aramidem dito iti rasa, Meslin. Awan, Papa. Awan kunam, ngam agluluwa ka. Apay, anya ti mapaspasamak ken ka. Meslin, iha. Anya aya ti pagsangsangitam. Masaksakit anak ngamin. Gaputan nila ang Misty ti panpansinan ni Ismael, Papa. Anya. Nukasta. Nasakit tinakam mo iti panagkuyog da arimwar ita? Kinapudno na. Agayatak mat ka ni Ismael, Papa. Meslin, amumat. Kaayan-ayat ni Misty akasingin mo ni Ismael. Ismael, talaga ka di adinak maayat. Akasi ti panagayat mo iti kasingin ko. Ibagamlaan ko ma. No ay ayatan nakmat. Uwan no saan. Miss Lynn. Ay ayatan ka. Agpaiso, Ismael. When, Miss Lynn. Ay ayatan ka mat. Akas iti panagayat ko iti kasingin mo. Agyaman na, Ismael. Bye, Miss Lynn. Nakitak ti panangagakan ka ni Miss Lynn. Ha? Kayat ka di asawan day tangad dan relasyon nyo. Kuha pare. Kalpasan ti panag-date mi kini Misty. Naskan nga ag-date kami mat kini Miss Lynn. Tapno awan tay agimon kadakwada. Amo ka din ni Misty nga adda ka date mo ita. Kat ti kasingin na bay. Saan? Ilimlimad mi ti relasyon mi kini Miss Lynn. Narigat day taasin narirag mo, pare. Anyat aramida mon, Ismael. Kunak no nilang Misty ti kayan ayat mo. Ngam uray mat gayam ti kasingin na ani Meslin. Papa. Kababain day ito nga aramidam. Anya langan ti makunadag iti gagayam tayo. Anya ti aramidak, Papa. Agpadadamutan nga ayayatak. Anya? Ngam saan ang mabalin ti kasta? May salaang kumati ayatem kadakwada. I love you, Miss Lynn. I love you too, Ismael. Anya ti kayat asawan da ito eh. Ha? Aging inaga kayo ang duwat ito'y salas. Misty. Ay ayatak ni Ismael, Misty.
Anya, si Kapay akasingin ko. Pakawanan na. Ngam talaga nga ay ayatakmat ni Ismael. Anya. Sige. Oray talo tayo na iso. Kaputadyak mabalin nga iso kat iti sabani ni Ismael. Adakon, Misty, Miss Lynn. Nakasaga na kayo kanin? Ah? Wan. Itay kami pa'y nga agurunay kan ka, Ismael. Pudno day ta, Ismael. Ala, umay kayo nga rodan. Lumugan kayon. Tamapan tayon. O sige. Mabit laang, Meslin. Apay ka di papa? Sa dino, ti papanan yu atalo. Kas iti sigod. Mapan kami ag-date. Apay ka di papa? Di kay mabait, amay may sa alalaki ti kaayan ayat yu. Da kayo, ti pagsasaritaan, dagiti makam-am mo kada kayo. Papa, biyag mi daytoy. Awan ti bibiyang dakada kami. Ay, Sige, mapanakon. Agbusbusinan ni Ismael. Mapan kami ag-swimming. Malumton nga agawid kami, papa. Diyak makaid na amang pampanunot iti sitwasyon nyo atalo. Kada Mesty, kan Meslin, anak ko. Anya nga tanuwaya-waya ti maysa kadakwada. Papa, jak marami dayta. Agpadada nga ay ayatek. Wan, ngam daytoy kumati panunutam, Ismael. Anya dayta, Papa. May salaeng ti ikalaysam kadagiti singin. Saan amabalin nga ikalaysam idaadwa? Isung agpanunot ka kumaan na imbag, anak ko. Imaya, takayat kong agsimpa kuman dagiti ubing. Ha, Domestic and Ismael, tikayat ko asawan. Numabalin, agkalaysada kuman iti mabiit. awan ti parikot iti dayta, kapsat. Ngam ti saludsod, katalud ang agin inayat. Kasanon tulangan ti maysa. Dayta nga rod ti pampanunutak, kabsat. Anasay saya at laangan, apagkalaysaan ta dagiti dua. Bayam, takasaritak ang naimbag ni Ismael. Ismael, masapol amang ikalaysa ka iti maysa laeng kadagiti singin. Papa, Masapol nga isimpametten ti biyag mo. Saan nga agnanayon latan akasta ti sitwasyon nyo iti biyag. Panunutan nyo alumaklakay kan bumakbakat kayon. Papa, Agpili ka iti ikalaysam. Ni Mesty, wano ni Meslin. No syerte si ka, Ismael. Tong palag ti imbaga ti amam. Agpanunot ka, tagsimpa kakit din. sige, paridan. Panunutak ana imbag timbagam. Misty, kayat ko nga kalaysata ko man. Sige. Umanugot akon ang makikalaysakan ka, Ismael. Sana mabalin, Ismael. No ikalaysam ti kasingin ko. Masapol nga ikalaysanak mat. Dua kami nga ikalaysam. Anya, Agpakpakaasi akada kayo, anak ko. May salaang kumakada kayo ti makikalaysakan ni Ismael. Pangaasiyo. Taaging nga awan ti agpabusoy kada kayo. Awan ti mapasamak akalaysa. Kaya't yu kadi nga agtalin at ti kasta akasasaad yu ingat-ingana. Agpanunot kayo kuma. Sige. Siya kon ti agpabusoy, papa. Palubusak nga agkalaysa da Ismael kan Misty. Taisuda ti mununa anagayan ayat. Nasaya at nga rudno kasta ti kunham, Meslin. Kutsapay la kuma, tatakderam ti imbagam. Agyaman nak, Meslin. Patyak. Makasarakan tumatla iti parakan ka. Agyaman nak iti pan nakaawat mo. No pa'y nasakit kanyak na ito nga imbagak. Aramidag. Para iti pagimbagan tayo.
Ablaawan kayo itinaragsak a panagkalay sayo, Misty. Ismael. Agyaman kami, Meslin. Oo, wala yun. Di kay agdanag. Awanan ti sakit tinakam ko kada kayo. Gaputan na awat kon ti kinapudno. Lipatan tayo kuman ti napalabas. Agyaman kami, Meslin. Dayta ti desisyon ti kasingin ko, Mr. Lonely. Banag apakaragsakan mi kini Ismael. Ket manipod idin, nagabrod meten ni Meslin akasingin ko. Nadaan kami iti dua nga anak kini Ismael. Ket kabayatan ti panagabrod ni Meslin, adda na amamo na a foreigner nga iso tinakatuluyan na. Daytoy man ti pakasaritaat, tuy pagayam mo, Misty. Agyaman ak pagayam Misty iti daytoy pakasaritaam. Nasayaat tanagpabusoy ti kasingin mo. Ket da kayo tinagkatuluyan kini Ismael. Tatalaga asaan amabalin adwa kayo iti kasingin mo iti panagayat ni Ismael. Ala, sapay la ko mga rod, tagtultuloy ti pinnateg, ken kinaragsak ti tunggal maysa kada kayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ng impatulon. Ti pagama nagpailingad itinagan ang Misty, iti probinsya ti La Union. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.